Cecilio! Ayad mo anak ko! Cecilio! Adang dito'y kusina, nanang. Ampay. Ala umantay arinulak ditoy. Tamabanno ka mapan ijay CR. Wen, mabit lang. Ay nanay ko. Ay nagsakit pa iti sikat ko. Ay nagrigat lakat ti bumakatan aya. At ito'y tarinula yun, nanang. Agyaman anak ko. Nakaluto kan. Saan pa ya? Madama pa ilat pa naglutok. Naginanaak ngamin itay, nabannuga ka nagpasada. Pasensya kan. Diyak pa ilang makaluto tani. Agsakitak matan. Naarbisanak ngamin ini kalman. Kani agtrangkaso ak matan. Nadda ko mga minasawak. Dadda ko makatulungak ang mga sikaso kada kayo. Nadda ko maparaluto. Katulungan nyo agtrabaho dito'y balay. Ha? Inis istriktuan daktungot ngamin idi. Urela dua dagiti nagbalin na nobyak. Ngam pinagsina da kami mo't itiim muna ken maikadwa. Anya nga ita, nalakaya anak lang nga ruda na baro. Kat nagsasado mo ngamin nagijay anubyam iti. Nabisyo da pa'y. Ay na, sana da ita tiraso nanang. Talagakit di adiyo kaya't ang mga sawak idi. Manipod high schoolak, inis istriktuan dak. Diyak pa'y napadasan tinakirilasyon itinabayag. Awan pa'y makabulan ananubyak lagi jay. Taparitan dakmot ngamin. Diyo kaya't nga agaram makitibalasang. Kat mabalin mo mati agaram itano kayat mo. Awanin na. Asino kumamot yung mga kadatao ngay. Kat lumakaya ko na baro. Kun awanin. Nag-expirean tay gagar ko amadan itinubya. Tani, manot taon gong. Ubing kapay. Nasurukla ako rin tam. Basta, awanan. Napukaw ti isem ko kalagita. Nag-expirean, tiriknak. Kumusta kan ngay, kabagis? Medyo mayat matan kabagis. Agim imbaga kon. Nasaya at nga rod ano kasta. Ay, kaasi ka mo dito'y balayo, nukas dyan nga awan ni Cecilio. Sayang lang amin tasana ng asawa dyan anak mo. Durdurug ak nga rod ang mga asawa itan. Ngam di namot kayat. Agungat pa'y nukwa. Kanayon nakasideran. Basol ko kanuno apay asaan anak kaasawa. Apay nga mina pinaritam idi nga agaram. Anya ngay, di mo laka nga rod mapilit na mga asawa itatalumakayan abaraw. Saan pa'y mat nga isutay lakay abaro? At danto pa'y dagitay senior citizen kat mga asawa da pa'y lang. Ubing pa'y ni Cecilio kabagis. Di na nga rod kayatan. Nawan nga rod. Sayang, dua dagiti nagsaruno ang nagbalin anubya na iday. Ngam awan nakatuluyan na kadakwada. Takasano ka no adamanubya na. Pagsasawam ngamin dagiti agbalin anubya na. Pag sinaam ngamin ida. Ay, wan ka ba, guys? Bidot ko da itay. Napili ak ngamin iti agbalin nga asawa ni Cecilio. Sayang laeng Ada ko maapukom itan. Kan ada ko mamanugang mo akatulungam dito'y balayaw. Dadakkel pa'y kumaitan na adag iti apukom. Kumaa. Ngam babalin pa'y kumaita. Ngam di namot kayatin ti mga asawa. Agunget-mut no ibagak ang mga asawa. Kat tila maisid-sidir na no kasjay ang makaunget. Iso abay-bay akon Nay, naggapuan nyo nanang. Apay, naimbagan kayo na aya. Pumanag na kayo. Ay, ad-adang agsakitak no agtali na udak dito unog ti balay anak ko. Iso ang mapanak lamakis istorya kadagiti kaaruba. Tapno mayaw-awan man ti marikrik nak iti bagik. Ayun, Cecilio, nakita mo ni Mariana. Simbang putmut gaya mon manipod abroad. Simbang put kano iti kalman. Umay agbakasyon iti do abulan. Wala nang. Nakita kita agsapang agpapainit iti balayda. Ad-adamot apimintas.
padam magayam nga awan pa'y asawa na. Kat agbaak mo't siguro Apay, kayat yung arod ayat ti agbaa. Kat kastamot ti kayat yu ide. Saan aya? Saan mo't Ay napasensya kan no pinaritan ka idi ang mga asawa. Wano makinubya. Taagpilpili ak nga rod itinasaya at ngagbalin an ubya manak ko. Dahita kinapili yung amin, tinamagbaling kanya kabaak, nanang. No di ko mapinakibibiyangan ti love life ko ide. Di adda ko maapu ko yu itan. Kat saan pa'y mo't anala daw ti amin anak ko. Addan to pa'y lakay ang mga asawa. Tawanan nag-expired. Nag-expiren te. Nag-expired ato'y pusok. Ganto'y bagik. Basta awanan. Expired amin nun. Mabalin pa yan ako. Manulat taon mo. Porteid mo laang mo. Awang nga ro din. Napukawan ti isem ko dita. Hindi ko maat ako ubing akpay. Lakayak itan. Iso nga agbaak aklaangan. May mayat pay. Kabages, inta makilamay. Nay, apay, asino tinatay ka bagis? Ni, apay di mo amo aya. Di mo na amuan. Natayan ni Serhia akalugaran tayaw. Ni ngay Serhia anangagaw idikan ni Mindukan ka. Tilay palpalagip mo mo. Nabayagan na pasamak dayta. Di mo't na imbaganan jay sakit na iday. Apay anatay. Saan asakit patay na. Naikaglis ka no ijiban nyuda ka na itupa di ulo na. Natuluyan ka nun. Anya, Allah, kaasimat nga rod kakaisuna nagimbagan. Ay na, anyan, kaasimat nga rod ni Mindo nabalon. Uwan agpada kayon abalo ka ni Mindo, kabagis. Makipagladingit kami itinapasamak iti asawa, Mindo. Ning, at da kayo madgayam lota. Umay kayo. Agtugaw kayo. Tamangiruwarak iti kape. Ay na, sanda kami apakadanagan, Mindaw. Nabsog kami pay. Umay kamla makipagrik na. Wano makilamay. Saan nga umay makikape? Ay, basta urahin dak. Tayalaan kayo iti kape. Kin tinapayaw. Sige. Kabages. Apay akas jay. Kasjay te. Kaslasaan mo analiday ni Mindo. Kaslawan na nyaman na kenkwa na ti ipapatayan ti asawa na. Tauray lag sa gawisiw amapan mangala iti kape. Kahit yaw awan nala siguro ti kinaliday na Ay na, madlaw mo mo no naliday wano saan ti may sa tao. Kaslasaan pa nagsangit. Kahit amom nga rod Sa bagay, idi si bibiyag pa iti asawa na. Kanayon da idi nga agapasi ka. Naungot nga minti asawa na. Kan madlaw nga under na idi ni Mindo. Ala, husto, tangiwat mo ka bagis. At data dito'y nga umay makilamay, saan atap no umay agchismis. Kababain, amangan no adda makangagkan ka. Kahit kumusta nga iti kabalbalo, Mindo? Kitkastoy mayatlat ta. Naragsak. Ha? Naragsak ka na balaw? Ay iko Kahit ko sa wain, naragsaklat ta. Nagragsakan lat tibiyag ang uray na balo da taon. Ay, sa bagay, makailiw-liwag kan tulat ta. Siguro day ta makatawan, nakalipat kan taon. Nagbayagmit na makatawirin ngay. Day ta may isawan no duwang aldaw, nakailiw-liwag akon. Ay, ibagaman tagpaiso kanyak Mindaw. San ka nagsangit idinatay ta asawa man niya? Ay, tsak ilibak, grasa. Awan na sakit, abarukong ko idinatay ta asawa. Medyo na ikawak laeng, sana ko na naglitay. Amumay ti ka na yun ang panagapa mi ideng. Aumpay aldaw asan kami ang agapa. Makabanog. Kita mo ito itsura akong anay. Laklakayanin ti itsura kapo iti stress.
Ay, inan-under na kan sama ngamin day di ba kagmaw? Uy nga raw. Amuyaw akakalugaran mi dayta. Limitado amin agaraw ko, idi nagastawa kami iti day dinager nga asawak. Basol mo Apay ngamin ngayon sukat mo idi ti kabsat kaw. Inlaklakad ka pa'y mangarod idi kang kuana ngam sinaam mo lagayam. Pirme, ti babawik iti grasya. Awan na ramitak. Pinikot nak ta asawa. Piniko nga. Kinaya mo kay demo napintas mo ngamin. Ngam ti di mo amaw nagar mo gayam. Ay, yun nga raw. Grabe. Sinaak ko maideng. Di na kong pinaluspusan. So nga itatabalo akon. Agkid daw ako mamanin iti paburking ka, grasya. Anya pabor ngay. Mabalin ka de. Nga ilakad nakmanin iti kabsat mo anilota. Anya, ay nagluko kan. Lakay kan. Kayat mo pa'y mga sawa. Kan bakutan ti kabsak ko. Kituray man. Ang daya pilpilin ni ayat. Ang mumut a fresh love me titunggal may sa. Iso nga ilakad nak mo ba? Imbag no kaya ni kabagis ko. Bakit ako? Imbag no din ako na. Kaya na day jay. Basta ay worm. Promise. Jak to isukatan ni kabagis mo. Ison ti final. Ti mauday nga ayat ko. Alangan nga isukat mo pa'y laan ka laklakayudan kan. Iso nga ron ako nakamaudin ni Lota nga ayatek. Iso at tulungan nakman. Ilakad nakmanin iti kabsat mo iti maikadwagon daway. Anya, lalakayanan, kasta pa'y lat ipagbagana. Seryoso mutsi ka. Kaya't nakanong agsinublyan kayo. Agpatpatulong manen kanya. Lalakayanan, bakbakit anak mo ten. Kan may sa, kabalbalo na. Agar madagaws iti sabalen. Kabalo mo tun. Imbagak laang timbagana, tanarega, mano jak idanon kan ka. Ibagam tabasted kanya kon. Apay talaga ka ding awanan tay sigud a panagayat mo kan kuana. Nainlab ka may di kan kuana sanay ha. Insang-sangitan pa'y nga rod. Di mo pa impangpanganan iti mano nga aldaw. Kimutong kapay gapo iti pan nakapaay mo ide. Di mo ipalagip dagita kabagis. Talinipat ko. Awanan kanyak dagita. Amom kabagis. No siyak tisi ka makiasawa kapay. Anya? Kasapulam tikad kadwa. Nang runan wag sakit ka. Kasapulam ti mga sikasukin ka. Adda ni Cecilio nga anak ko ang mga sikaso kanya kabagis. Kano kanayon abisi dya anak mo. Kantunggal ag sakit ka kanayon nakamot asidirin. Kanayon na nga isidir ti panang lapod mo kan kuha na idi ang mga sawa. Wan nga road. Di adda ko maapukom ang mga sikaso kan kano ng asawa. Kun-kunanan ko. Iso nga rod amay mayat no adda kaduham. Adda mga sikaso kan ka. Nasingpo mo ni Mindaw. Di na kan isukat day jay talakayon. Imposible masulisog pala iti sa bali ma. Kitaan na anda ka binadang ko tada nila kay kwa kadkadwak. Iso makiasawa ka kiidi manen. For companionship ba? Kababain. Ibagadan to pa'y abakbaketan da tao kat makiasawa pa'y lang. Bye-bye am ti sawan ti tao. Awan bibiyang dakeng ka. Basta siyak, no kayat mo pa'y ti makiasawa, suportaran ka kabagays. Ni, papanan nyo manan kaarabiin tatang. Mapana ki balay dananam alota anak ko. Anya, ay di kay lamabay ni tikas tang raramidan nyo. Kabalbalo yu pa'y laang, kanlaklakayan kayon nga magharam kayo. Inistoryak making kan anak ko. Ex ko ni nanam alota. Kanagpada kami abalaw. Awan mo't siguro tidakis na. Jack mo kada kayo. Husto nga minan day ta asawa. Laklakayan kayon. Bay anak laka di anak ko. Sa anak pa'y mo't ala kayo unay. Maawatan nak ko ma. Naimbag nga oras mo, Lota. Naganguan nyog para king ka. Apay day taanyog. Sagot ko king ka. Amok ang mausar mo da ito'y. Nalamag ti panawon ita.
Iso akasapulan ti apros iti bagbagay. Aramidem alana da iti anyog. Tapno adda pag-apros mo, Lota. Di ka pa'y lang arod inaramid wano linuto alana da ita sa mo itad. Ah, ayunan niya. Sige, intun maminsan, Lota. Lanan taon, ti sagot ko king ka. Mala, sumrot ka. Nagyaman ak, Lota. Kasanungay tayo ibagbagakin ka. Sublanta ko man, tinapalabas. Agpadatamit tinabalaw. Kinapudno na. Jak amaw, no pakabasulak na ito nga ibaga. Sa nabalin iso mga mintagpaisaw. Inuruuray ko ang mabalo ak. Tapno masublyan ka. Anya? Aklunek, nailaw anak la iti day di asawak. Sinulisog nak, pinikot nak, kalpasan na, inan-under nak pay. Tibabawik iti anang asawa king kwa na, ngumawan na alamitak. Ay, kinapudno na. Napukawin ti panagayat ko ken ka. Tanaupayak an namin pinsan ken ka idin sukat na. Ngam ita tagparparik na ka manan. Maipalagip tinapalabas ta. Kasla agsubli tay sigod akilig ko. Uresak nga raw na. Ado, ti maipalagip kanyak. Kasla umubing tirik nak nawastoy lang. Kit kasanaw, aklunan nak manan ta ikasar ka, Lota. Ay, kabalbalong mo nga road. Agpalabas tapay iti uray makatawan sa kaaklunan. Tapno awan ti maibaga dagiti tattao. Baybayaman ng ita tao. Kin nagbayagan nga ita makatawin. Di ta mo ti biyag, Lota. Mumaya no si bibiyag tapay kalpasan ti makatawin. Isungaklunin na kon. Pangasim. Ala, bayam ta panunutek pa'y ngarud an na imbag. Inton bigat, maamuam to ti desisyon ko. Nanang, anya dyan na amuak. Agar-aram ka madgayam ni Tata Mindo kada kayo. Kunak man no adala gaggagaraan na dito'y balay, iso kanayon nga umay dito'y. Kwa, mabainak lang amin amang ibagakin ka anak ko. Ngam, pudno, kat inaklon ko pa yun Anya? Anya ko matiplano yaw? Kwa, ikasarnak ka no? Makiasawa akin kwa na anak ko. Tagayatak mo ngarod kan kwa na. Nagsaor kayo matan? Saor nga. Mamidwa kayo na makiasawa. Ngamsyak, awan pa'y uray na minsan lakuma. Pinarparitan da ka mga asawa. Kalpasan na, da kayo. Asawa kayo nga asawa. Ay, kwa, jakmat ngarod ni namnama ti kastoy ang mapasamak. Kan mabalin mo mati mga asawa no kayat mo. Nawaya ka, anak ko. Itatana po kawantisem ko ang mga asawa. Sayo ibaga tigas ta. Awanin dahi ta sa asawa kanyak. Iso ada kayo. Baybayan nyo mo dahitan. Bakbakitan kay langarudan. Makiasawa kayo pa ilang. Ape anak kami suot ka insan. Kasano? Nabadri pa kaya bala insan. Iso dito yak man pa ilang. Apay aya insan. Ninanang makiasawa kanukid din iti dahi ala kay Mindong. Anya, ala. Naging naramdaya. Kano kabalbalo lang ni Tata Mindo. Hun nga rod. Iso ang masurunak. Jakpet ang makiasawa ni nanang. Kat, anyat mabalin mo no talaga akas tati kayat na. Manjak nga rod. Ay, anya nga tataramida kinsan. Tapno patas, mga asawa kamutan insan. Anya? Asino ko matiasawa ngay? Kat awan mo't nobyak insan. Armam ni Aida nga anak ni Tata Mindo. Tapno saan dapat tuluyan ti agasawa. Anya? Ay, sapay jak kumakayatan ti mga asawa. Mga asawa ka. Awan pa'y mat 50. Mabalin pa. Imbag no kayat nakday diyang Aida. Kat armam pardasam nga arman. Tapno maunaan nyo ida.
Mabainak. Kun nalipatak san ti agaram minsan. No kayat mo, tulungan ka. Kuyugan ka amang pasyarkin ni Aida. Anya? Ay, sige. Alamang nga ro din san. Barang addagasat ko kang kuana. Sa anak mo't anapili tagbalin anobyo kat. Ta sa anak mo't unay anapintas, Mang Cecilio. Una, ngam adayo ti baet ti taon ta ading Aida. 30 taon mo. Idinto ta siya ke 48 kon. Kay kayat ko kit di pa iti kastatawan Jak kayat ti ubing. Ti kayat ko kit ti adayo nga inaunangam siyak ti pakiin na yatak. Oh, agyaman ak nga rod ano dagayam gasat ko ken ka. Adda ado dagiti agar-aram kanyak ngam ubing damot ngam siyak. Jak kayat si kalat nagaram kanyak akasta ti tawen na. Kahit, kasanaw, datang nga rodan? Kawan Mang Cecilio. Sige, tatulagan tayo nga rodan ti kasarta, Aida. Lipatan yung daya tatamin daw. Tagbalinton nga abalayan nyo, nanang. Anya, abalayan na sasawang mo. Katuan mat, agayan at kamin kina Aida nga anak na. Kun ikasar kun iti mabiit. Tulagan tayong ti kasar may. Anya, no kasta, inaram mo ni Aida? Kaano pa'y? Di yun damagan no kaano. Basta agayan ayat kaming. Dumanon tayong nanang. Pasensyakan min daw. Ngam inunaan da tamutin dagiti anak. Jakmet kayat ano agasawa da kat agasawa tamut. Agabalayan talat takuman. Hey, anyan. Unaklan matuloy ti panagdenatan, Lota. Pasensyakan ngam naalas mo ta kitaan. Agasawan ton dagiti anak ta. Kalpasan na, agasawa tamot adadakkel da. Naalas a kitaan, saan ka de? Nawamot dakas na. Wen, ngam naalas nga rod a kitaan. Basta, mandya ko. Iso a pasensyakan min daw, Sapay ko matamaawatan na. Agbisprin talat ta kuman. Bisprin nga agabalayan. May mayat pa'y. Ay, ikiuin ano iso? Awan babaling ko, Lota. Adto yan ti gatas mo, Cecilio, lakay. Agatas ka Tapno na imas ti turog mo no madamdama. Ay na, nagdungumot yung asawa ko. Nagpintas lang arudan. Nakasingsingput pa'y. Gaputan na singput kamot kanyak, Cecilio. Makunak ka siya kundi may sa kagasatan nga asawa. Ngamin, kaskan ka tinatumpungak. Nagagut kan nalailo nga asawa. Agyaman ta si katinagbalin nga asawa, Cecilio. Agyaman akmat abakait. Kat dawat ko, asapay ko ma. Tagnanayon ti kinaragsak ta. Nanang, pasensya kayo na. Sapay ko mata sa andak akagura no pinaritan kayo ang makiasawa manin. Wen, anak ko. Awan problema iti dayta. Tinapatag at dan asawam. Kamaudyanan na, nangasawa kamatlaangan. Huwag nga rod nga lang. Kat nakasingsing putpay tinatumpo nga asawa. Ala, sapay ko mga road tamaparaburan kayo iti ado nga anak. Takayat ko ti ado nga apo ko. Di na kamin panunutan kini abalayan min daw. Naaklon min ti amin. Tinapatag, naragsak kayo nga anak me. Istong lakay. Apay atong galumawag ka kat agoy uyok ka. Jakman amoy kinahito nga uyak. Di mo't may ikak. Moray agtumarak, isulat tamod. Awan pagbaliwan na. Agpa-check up ka nga min Idi pa lang ay bagbag ka agpa-check up ka. Ngam di mo mo't nga minararamidin. Wanto. Sayang ti kwarta. Ay, basta agpa-check up ka. Agipaw itak iti kwarta. Malungay, ti pawit mo, hulya ba ka? Uray 10,000 pesos Basta agpa-check up ka, wan. Ay, alaman nga rod. Jak kumakayat ka, pa-check up. Ang gaputakit daw mo. Sige,
pagbigyan ka bakit? Ala-ala nga Rudan. Tada pa'y aramidak. Merinda ka ba, Listong? Merinda ko na yaw. Ay, sige Nay, talaga yan. Mabit lang anyat kaya tiyo merienda ya. Ay, nangadumati kwartam istaw. Sagsasangaribo pa. Pinawitan na kakadimanan ni Hulya nga anak ka. Uy, apa ya tatang? Ada reklamo yaw? Ibagayo kasapulan nyo ti kwarta, taikan kayo. Saan kumatila pangigas-gastusan ni ti kwartayo baraw? Awan bibiyang yon tatang. Agasawa kamin ka ni Hulya. Apaya kasla ng sakit tinakam yun, pauitan nak. Agasawa kami may. Saan nakasta? Ragalas lang pintyar aramida. Pagbisbisyom lang ti kwarta pagrigregatan ti anak may. Ay kat kwarta mimat nga agasawa ti ususarag. Agdaw-dawa ta kaya kada kayaw. Man nakibiyang kay launay akatugangan. Isu nga ti saan nga agkikinaawatan nga agasawa. Tadalat talaga tay kaskara kayo aman nakibiyang akatugangan. Kasanaw adi kam makibiyang. Kat kastamot ti aramid mau. Anyat kaya ti merienda ya. Ta ilibre kayo tatang. Tapno di kayo sumanaon. Anya. Ilak aman yun ni nanang iti merienda na. Ta mangala kayon. Kalpasan na, agawid kayo. Hello, Hulya anak kaw. Adaman damagay. Pinawitam ka di manan iti kwarta jay asawam. Nanang, uray ka na yun ko apawitan iti kwarta ni Istong. Awan pakibiyangan nyo ijayan. Ay, damdamagak laeng anak ko. Tanakita ka nun ni tatang mo iti store nga agpay-pay-pay iti sagsasangaribo a kwarta. Ipaspasikat na kanaw ti kwarta na. Nagilibre pa'y kanu a iti store. Pagpa-check up na, nanang. Na, apay. Anyat marikrik na aya. Nabayag nga may na jay uyak nanang. Saan nga agim-imbag? Uyak! Ha! Kasla jak mo mangmangag nga aguyak. Kasla na salon at mat ni istaw. Panagkunayo lang mat daytaan nanang. Ngam kanayon ti panaguyuyok na. Tatunggal umawag, nagunag ti uyok na nanang. Kasta aya. Na. Jak nadlaw dayta anak ka. Wen tailimlimit na. Di na kaya't nga agdanag kayo. Ha? Ala nanang, tani. Adda pa'y aramidet. Baliwan tayong tumanong ti agsarita, wan. Bye! Wawan. Bye, anak ko. Hello, Istong. Kamusta kan? Hulya asawa. Kagat-gapok launay ti doktor ko. Okay. Kumusta nga iti-check up mo? Pinagsangit ka. Hulya bakit? Kawanan. Dandaniak sa matayo. Ha? Apay ayan akay. Anyat sakit mo aya. Anda kanumat gaya mo kanser ko. Isasaan nga imbag tuyak ko. Anya cancer ngay. Lang kanser kanumat bakit? Awanan. Mabalo kan iti mabiit bakit? Ala, di ka mamutag sa uiti kasta, Istong. Agimbag ka pa'y. Kat, anyat ko na ti doktor ngay. Agangasak ka na o. Ang muray san-san. Tagastos lang dayta. Urayak latan ati papaday ka. Ay, saan agagas ka lakay. Pawitan ka, iti pagagas mo. No kasapulan nga umutangak. Aramidek, basta gimpag ka. Ay, already kan umutang bakit? Basta nayunam lang tayo ipawpawit mo iti binulan. Pagdublem lang siguro. Sigurado ka? Uy, di kan umutang. Nanarigat ti may lumlum iti utang. Sige nga, Rod. Agpawita gintong bigat.
Tapno marugyamon ti agagas, wen. Uwan Julia, agyaman ako na ikan ka. Asawa ka. Iso aron bangla nga tulungan ka. Ala, agpaimbag ka nga Rodwan. Tumaram amin nga ireseta na nga agas mo. Hello, Istong. Kumusta kan? Kastaya, nakapsot lata. Diyak makaluto iti kanek. Ibagak ka ni Nanang. Tao may payla di tabalay. Takadwaan na ka. Ay, kapapain, urasanan. Amumat nga do ti saw-saw da nanang mo may papangkanyak. Ugat, kasano ka nga rudon nga eh? Mga alaklangan na kitanda ng tababaunan. Sige. Sino nga iti ayabanta? Sapay awanak dita. Ano ti mapalin na maala bakit? Di mo pa katanagan na ita. Siya ko unti makaamo. Ala nga Rod. Basta agpaimbag ka, wen? Ti kayat ko, no agawid akto, naimbag kan lakay. Ay, awan bakit? Di nagpakatanagan dito. Basta ada kaduak. Awan problema. Mga laki kag bali na babaunan ta. Sige nga Rod lakay. Kita tayo na singput ababaunan, wen? Nakita tay babaunan da istaw lakay. Jak amo ano, isortay nakita kini limaba sa kiji balayda. Tay ubing kan napintas sa babae. Ay, uwan. Ay, ada mo babaw nundan. Un taawan ka nungarod mga sikaso kan ni istaong. Ada ka no sakit nan, saan na makalutaw iti kanin na. Ha? Pudno nga ta, masakit jay manugang mo. Ha? Kasla nagsaranta mo, iti napanak ki jay balayda. Ngam iti nakita na, ay bigla akim mapsaw. Diyan mo Kan sa balay, ti nariknak iti nakita kaya babaunan da. Kasla saan mo iti babaunan tilangan na. Nagsosyal mo iti babae. Ay na, narigat ti agsasao. Ang amuray siya, sa balay ti marikrik naklakay. Nagatidog may ti kukuna. Nakamanicure, pedicure pa'y. Kan di alahas. Kas jay ayati katulong. Kas lawam mo amo na trabaho. Ngaron Tagaano nga talay dya babae ay Diya ka mau. Tadyak pa'y ngamin nakasarita. Ang palut putek tau day jay babae. Tagaano ka nga'y balasang ko. Taga kabangi-bang ili, Nana? Nagpintas ka balasang. Naimbag man, takayat mo ti agbalin ababaunain. Wen atawang mat sa bali at trabaho ang master ka, Nana? Manot tawon mo nga'y. 21 kun anana. Ape anagado damdamagan nyo kanya. Ay, kwa. Awan. Kaya't kalaing may't ama-am-am mo na imbag, balasang ko. Aysa, ayan mo. Igawan nakman. Kanay magisina kon. Mabisinan ni Manong Istong. Panawan kayo pa dito'y Nana, ha? Sige. Mapanak mo tanay, maluman. Pakibagam tulaangan ka ni Istong, adim magasak, wine. Ay na, no nakitam lako matitsura jay katulong da Istong. Mapamulagat kalakay. Apay aya. Agasam man, naka-short pant iti nayul-ul. Kan hanging tibado na, makikita niya pusog na. Anya, ay nan, tay nakman nga ron kitaan nagpaisumat lati ibagbagam. Pinagkatos ka nga'y. Nakitaan nga, pagpanpantasya ang mudajay, babae, Saan ba't Ita niya agapaw. Kaya't ko lang ba't apun kan tiimbagam. Sana na masapul apengkem,
taag paiso amin nga ibagbaga. Karang kantyang dayjay ababaw na yun lakay. Talaga akas lasaan ababaw na iti panagkita kenkwa na. Ala, ditan pagpanunutan iti dakas jay manugang ta. Tamang nagbindot talaang iti atap. Na, sa paila ko mga rod takas ta nga agpaisaw lakay. Ay sos, paliwan nga na imbag di manugang yo Bertaw. Tanay, sa balin ti madmadlaw mi kadakwada iti babaunan na. Ha? Apay ayaman ng aryang? Kano mamin ano makita mi nga agsinaklo dahil di parangan da. Anya? Ken kanayon da arumwar. Mapanda makisugsugal. Agkuykuyog da kanayon. Anya? Kaano pa yan adlaw yun ay tama ng aryang? Nabayagan na. Ngam di kam lagtagtagari. Narigat ti may ramraman. Ngam masyanak mo nga minijanak mo nga deja abroad. Pagrigrigatag na ti sugsugal dagi jay dwa. Ay, agyaman ang itiday taan ay bagang manang. Ketap no mamati ka. Kasaritam to di apukok. At da iti silpon na jay video dagi ti dwa. Binidyo na ngamin iday daday di sugalan. Naglailo da iti tunggal maysa. Pangaasi yu tatang, di yu kumamot dadaulan ti asawak kanyak Sana pa nang dadaan anak ko. Panang sakit yan aramidin may. Tang, masakit ti asawak. Sana makaruwar day di ang makisugal. At David din siya may anak ko. Ipuruward kuntukon ka. Anya? Sungag-sugsugalak, ta pangiliwiliwag ko iti parikot ko, may papaniti sakit ko, bakit? Kanday ta in-forward akin ka video, di mo kumaikan iti sabalya kay papananday ta. Talaga nasingad kami iti babaunan ta, kaslag kapsat kami. Apay nga, kurang na laging kayo iti katulong. Itala makita tinala mababaw na. Nagpintas kan ubing pay mo't gayam. May mayat ti ubing tanapig sa mga sikaso kanyak. Ano bakit ti alaag? Ay hawanan hindi nak maasikaso. Istong, sapay na kuma, tawan kinapudno dagiti dandanon da kanya. Uwan bakit? Matay ako na timabiit. Pagatapan nagpailang awan madlingar aramidak bakit? Pangiliwliwag ko na iti parikot ko, ti panagsugsugal ko no daduma. Iso, mawatan na ko hulya asawa. Lakay, masikog samot jay katulong ni Istong. Nadlaw mo mo't gayam na ita. Dumakdak kilan ngagpaiso di tiyan na. Na. Apay ngay akas jay lakay. Ada nga tanobyo na. Diyak mo Lupod naman na ita. Apay di na yawid na dya babae. Ipalubos na nga ta, ngagkat-katulong na ta, nga uray masikugay. Ha? Win nga ron Ay na, sapay la kuma, atasan apod no ti atap ko lakay. Sa balay ti mapampanunot ko nga main. Uray siyak nga raw. Ay na, agawid ko mga minang jay anak ta. Mabit lang, umayin. Lalo, Kumusta kan, Istong? Ha? Hulya, andakan. Wen, kumusta kan? Kastoy, marigrigatan. Anay ko. Ne. Apay nga yakala at naglusdoy ka, Istong. At yak kabalanti. Tumakdari ti mabayak bakit? Ako piti barokong ko. Ha? Nasakit ti langsat ko.
ko. Anya, ala, umay ka nga rod. Tulungan ka ato magdara, umay ka. Mabit sa ngamin ang tiapit ko bakit. Di ka ang sauwi, di kasta. Angam, limok magkamad. Kasla, saan kamot nga agsakit lakay? Anya saan? Agsakitak. Ilok-lok magkunanang iti aga sa tumtumarag. Istong! Ang sigal ang Ha? ko! Agang makaksamad kan! Ayan mo, Istong! Ayan tek sasaw istong. Sino tayo jay? Ako, da silid bakit? Jay babaw nun tayo. Masikog namin. Kabulanan nan. Ay, pinanawan tin nakasikog kin ko na. Kasi nga rin linuko da piman. Ha? Istong! Ay, Wan! Umaya na isa! Umaya kaon! Kilahat mo't apimigsan istong. Nagpardas mo't asimrek ijay silet. Itatana ka anak akon, Istong. Ibagamon tagpaysok ni Manang Hulya. Aguli magkaaysa. Ang mga numangag na kati asawa. Kunam, oray maamuan na ti amin maipapan ka data. Saan ka mabutang? Kwa, saan ko mapahinga ita? Ang mga no agiskandalo ti asawa. No di mo ibaga. Siya kung ti mangipod no iti amin kan kwa na. Ilaban ko ati karbangan ming aginakin ka. Ilimot tapay lang ti amin ay sa pangasim. Awanan ti rumbeng nga ilimod yo, istong. Ay sa, Ha? awanan ka itibain, istong! Hulya, pakawanan na ko ma. Nailaw anak. Masika ko makanyak. At sakit ko. Awan sakit mo! Nakasarita ti ibagbagam a doktor mo. Kat napanagnikak ti amin ken kwa na. Inulbudan nak istong! Pakawanan na ko mahulya. Kat sikamat a babae. Agyaman ka. Takaan anak mo. Tano saan? Karaman ka madangran. Pagpilyam ani Istong na sino ti pilyan na kadata Manang. Siyak ti pilyan na. Tas siyak ti asawa na. Iso apo manaw kan dito'y balay sika a babae. Istong, agsao ka. Asino ti pilyam kada kami ka ni Manang Hulya. Ni Hulya ti pilyag. Tayo ti asawak. Iso ti ay-ayatag. Pasensya ka na isa. Anya, napaklan ka magayam nga ulbod, Istong. Di mo matakdaran dagiti nagadua ka rim kanyak. Hulya, apay, di ka mabutang nga amangan no ulitin na tinaramid na. Sinaam ki idain. Ay atik ti asawak nanang. Diyak ka ba ulan na mapukaw kanyak? Nga oray adda na pututan na. Apay, di ka madismaya. Nagpakawan mo't kanyak nanang. Kan nagkari adinan ulitin tinaramid na. Madanagan kami iti inam anak ko. Saan na mapagtalkan jay asawam? Ulbod day jay. Kan nalaing nga artista. Isa di ka basta mamatilatan iti ibaganakin ka. Nalaka ati mangibagay ti suray. Ang di mo laamaw. Ikan tayo kumapay iti may sa agundaway nang agbalbaliw, tatang. Ala, sikat ti makamaw. Pangedeng mo na ita. Kat noan yan to ti ibunga na ita a desisyon mo. Awan to kumati pabasulam. Taimbagami mo tayo ti opinyon me iti inam. Hulya bakit? Naibus ka naman ang tigatas ni baby. Manong, ti kasapulam. Uray, 3,000 ano adda. Kapag gatang kumut na iti diaper. Sige, mabit lang ang tamang tida. Na, apay akasta tilangam nga imay dito'y balay Hulya. Adda problema ni istong nanang. Di pa'y nagawid. Doal dawin ngawan iti balay. Adnya! Hay, napanan na ngay. Kunana amapan makifiesta iti lugar ti kumpare na. Namdimot nagawawi dun. Diyak makontak ti cellphone na. Ay, madanagan nak. Amangan no nabartag. Kat ada ng kurso nada kan kwa na. Kat
Anyan tinaramid na kuana. Malala, urayom latan Mga no adaman sa balin nga umok na. Ha? Apay? Saan nga agparik na kin kaaya, Hulya? Ay no siya, mariknak no ada sa balay nga aramidin jay asawam. Ha? Imposible alukun nakmanan nanang. Nagkarimot adinan ulitin tinaramid na. Ay, sa apay lako mga raud, anak ko. Nagapong manan. Napanamit ti manungal daw. Kastamla ka na yunan. Marmara pukaw ka dito'y balay. Oh, Hulya bakit? Pakawanan na ko ma. Nailaw anak manan. Kat masikugan ti babae ang naglaw anak. Anya? Promise, last day to yun. Ura ipupok na kundi ti balay. Jakon rumrumartap no mabantayan na. Apay ngay naramid mo manan, istong! Apay! Hulya bakit? Adapay kwartam dita. Naibus ka nun ti daya parti may kadwa aputot ko. Kan oray ti inauna aputot ko, awan kan ugatas nan. Pasensya ka na. Jakmot ngamin makasapol iti trabaho. Awan mo't mayat amaster kan at trabaho. Awan kwarta. Ken maysa. Jak kayat asyak timang suporta iti saan kumot nga anak. Ala, anusam ka din bakit? Sana pala takas la anak mumutin lagi jay. Awan nga rut kwartak. Makaamu ka mutin nga agdiskitar iti itid mo kadagitang anak mo. Nagimot ka mutin, Hulya. Nagbalbaliwak lang arudan ngam kasta ka pa. Di mo ammo ti makitinulang. Awan pa'y ganas ti panagbalbaliw ka. Lukas ka. Awan manan jay asawam. Awan nga rut tatang. Jak amu tinapnapanan na. Makalawasin adi nagawawid. Napanan na nga rudan ngay. Uno, adaman sa bali apagaw-awidan nan. Jak amu tatang. Jak amu. Dito'y tiimpagada nga ayan ni Stone. Sabay lang kumatawan madi ang maduktalak dito'y. Nagdakkel a balay daytoy. Akim balay nga ta iti daytoy. Agtuktukak. Ha? Hulya? Apay nga da ka dito eh. Sika ti rumbeng apagdamagak iti kasta. Apay nga da ka dito eh. Akim balay iti daytoy istong. Istong, sweetheart. Asino dayta? Sweetheart, no kasta, adamanan babaim istong. Hala, agawid ka Hulya. Lading itag, ni Veronica ti kayat ko adanaan. Isunti ay ayatag. Kat naagdarom ka, makaamu ka. Awan maramidak. Anya? Beltran, aldawan. Apay, di ka mapanagtrabaho itay anak ko. Ay na, aldaw man gaya man. Jak pala na ipapas ti maturog. Ngam agsapa maran. Sumrag ka iti trabaho mo no saan. Sumragak Sayang mati aldaw ko na jak sumrag. Bumangon ka nga ruda na anak ko. Agmurmuray kan, tamangang kan no madamdama, nakaluto ako. Ay na, unayan ay ti kasti apyag. Nagri kat agbali na pobre. Tano di kag trabaho, awan pangalami ti kanam. Naimbagpay ka dagi ti babak nang tanagmayat ti biyagda. Uray saan da agtrabaho, agbiagda lata. Ang no da tayo a pobre ti saan nga agtrabaho, ay awanan. Maulser tayo. Ala, anusan ta at ibiyag ta anak ko. Anya nga ikat saan tamat nga rodabak nang. Kaano nga tama ta bumaknang tayo nanang.
So ajak mga asawa, takastoy mo ti panagbiag tayo. Lumakaya ko na baro nga awan pailat asawa. Kat mga asawa kalata, ano kayat mo anak ko? Basta nagagat ka ngagtrabaho, mabiyag mo ti pamilyam. Manjak na nang. Mabuti nga iti responsibilidad. Tanda ni Jack to, pa'y mapakanan ti bagik. Mangal alak pala ti pakanagmait. Ay, saan nanang? Ay, nagpunod. Huwag nga raw. Imulagat naman ti init nan. Di tayo mo't mabalin ti aglinaw, ta nakabantay ti bus tayo. Un nga ruda, agkanta ka man kit di manen Beltran. Pangikat iti banog. Oo, tangdanan dak atag kantaak manan. Un, ikanda kay ti pang merienda pare. Agpasaw. Un pare, ipangakat mo man tay Ilocano akantam. Ang kanta ka, tay i-video ka. Ay kayo na. Dahil talaga ayam. I-video na ka raw. Ang mga makita na kanibos nga agbidbidyaw. Saan? Mabit lang mo. Pimanawan ni boss. Alang nga raw. Itan biyag ko ti oras na danunen ti inak isisina panawan kan dawat kuket di ka kuma lumlumda. Pare, kita ang tayo video nga i-upload ko. Ha? Apay, inyapload mo aya? Un pare, katni, nagadumit ti views nun. Ha? Ay, unngag peso. Talaga nga viral day ta. Ta napintas nga minti pulsis ka, pare. Diyak nga rod ninam na mga ag-viral to'y kantang pare. Ado nga minti nang i-share. Nay, mayat nga rin ba? Sumikata kung ano kaskasanaw. Agkanta-kan to pa'y pare. Tay-upload ko man nun. Ay, sige Basta tayo pang merienda ka. Un, danag mo na yan. Beltran! Ay na, Beltran! Ayan mo! Andag dito yung kusina na nang. Agkap-kape Ay nanak ko, ayan. Sikat ka mo, kaya mo. Kada adda masabat kong amamok ijay ili itay. Sikat idamdamaganda. Idayaw dati panagkanta manak ko. Wala impus mo't ngamin ni Jobo at Tumboy di kantak. Ang amte kamalina. Imbaga na pala construction worker mo. Kasta mo't insurat na itipos na. Singer na construction worker ko na. Mayat ket di anak ko. Agbilib daken ka. Wan mat ka diya. Ngam nagadon tinyaplo ni Jobo akantak. Pagkukwartaan naksamot kin na diya Tumboy. Manulat itid na tangdan kung agkankanta. Pang meriendak lang. Adda ngamin mangmangag ko kahit. Mabali na pagkwartaan ti panag-upload iti video iti social media. Ha? So asyak langan ti mang-upload iti kantak iti account ko. May mayat pa'y. Pare, agkanta ka man nun. Ta-videoan ka. Ado ti ag-request pare. Saanan pare? Nagkanta akman. Siyak ti mang video iti bagbagay. Ta iti account ko ti pang-upload Ha? Ay, kato na pare. May mayat man na. Sige nga ron. Agkanta-kan to. Ado ti mangururay iti sumaron na akantam. Ado ti fans mo, pare. Uy, amok na ita pare. Kastoy gayam ti feeling ti sikat. Kaslaak artista ni ti panagriknak. Esos. Agsasaron nun nagitagchat kanyak. Ay, pilyag tayong napipintas. Dahil suda lang ti replyak. Bay amo na kita babakit ka nalalakay. I-ignore ko na kita. Nagitay chicks lang ti replyak. Beltran, Ramig. Apay, di ka pala maturaw. Makarunrun ta cellphone mo. Diyak makaturog anak ko. Ay, sige, tarumarak pala ang nanang. Mapanak di balkon, tapno saan kayo ang madisturbo. Hello, Beltran. Ay na,
nagpintas na talaga ti boses mo. Makapainlove. Ha? Kat, kumusta ka? Ay, ay kastoy Nasaya at matlat ta. Uray kasano ti rigat ti panagbiag. Aywan, ada ka di wayam intun bigat? Awisan ka kuma. Adamot trabaho ko na Sayang mat kami ti maswildok no aglanganak. Manuya ti sweldo mi ti may sangal daw. Aglangan ka, bayadak ti may sangal daw mo. Sika makaamu ka. Agsarak ta intun bigatan niya. Kaya't ka kami na makita iti personal. Inta mga nitirwar. Kalpasan na, inta agpasyar. Ha? Kwa? Awan mo't kwartak. Siyak ti makaamu iti gastusan ta, Beltran. Di mo pa kadanagan day ta. Ha? Ala Makaamu ka nga rod, Noemi. Pasensya, Noemi. Medyo naladawak. Okay lang, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Uri saan kang agkan-kanta, makapainlove-love ta. Ay, main inlove akon. Awan rakas na, ta awan mo't nobiak. Si kakidi Amangan no adan nobyo, wano asawam. Single itan, Beltran. Aday di nobyo ng nagsina kami. Ang sa anak agwapo. Imposible akayatang nak. Sana balen, ha? Tinapatag, gwapo ti boses mo. Makapainlove ngamin ti panagkankantam. Ay, winggayan. Apaman ang malpasta mangan di ti restaurant. Agawit tayo di balay mi. Yam amu ka ka nagiti tadakkel ko, wen? Ha? Kababain samot. Sana kabaknang. Awan ikarakarit ko. Basta agawid tayo di balay. Proud akla unay ngamin amang yam amu kan kakadagiti tadakkel ko. Kabagays, kanayon samot na narumor ni Beltran nga anak nao. Kanayon na makita nga agpailik at nukwa. Wan nga rod kabagis, addan sa mapan na sarsarakan ijay ili. Asino nga'y? Jak amo adumot dagiti fans na ang mga wawis kan kwa na iliblibreda. Fans na itay. Iti panagkankanta na iti social media adu ti maayatan iti boses jay kaanakam. Ayun kaya man niya. Nalaing naman nga kanta jay kaanakak. Italang matmanan nga irwarna na jay talentuna. Wan nga rod inlumlumeng na day jay at talentuna. Naimbag ta pinagkantada idi jay pagkonkonstruksyonan na. Impus da iso nag-viral. Kahit apay saanan ngagtrabaho. Din sa mapan makikonstruksyon ay. Jaka mo ununaan na mo ti mapan makisinsinnarak ngam ti mapan nagtrabaho. Ay kat bagbagam to Ibagam nga igad na tagtrabaho tapno makaurnaw iti pangasawa ng tao. Inkay gatang ti bagas kan sidan tayo nanang. Makitsenda kayo, taal daw ti tsenda ita. Nay, nangalaam iti kwarta manak ko. Intag tay fans ko. Maayatan da ngamin una iti panagkankantak. Anya? Gatangan nyo amin na masapsapol iti balay. Umanay mo't siguro daytan. Sobra pa'y kit di daytoy Ngam, apay, di ka manan sumrak iti trabahom ita. Saan nanang? Masadut akong nagtrabaho. Nagrigat kag construction. Sana bali, tadamot fans ko amang mangtad iti kwartak. Di ka mang namnama iti itadakan ka, anak ko. Tanarigat no mairwam ti bagim iti kasta. May mayat matlaeng agtrabaho kalatta, anak ko. Saan nanang? Bambanugak la ti bagbagik. Agkanta akit di ngagkanta. Tapno umadupay ti fans ko. Ket umadumot ti mangtad iti kwarta kanyak. Ay sus, umawagan ti may sang agchat-chat kanyak. Hello, madam. Hello, Beltran. Mabalin ka di nga awisan ka intun bigat? Agkita ta iti plaza, tapagam-amon ta. Kayat ka ngamin makita iti personal.
Ay, kat una. Awan kwartak, madam. Pasensya Nakurapayak lang amin. Di mo problemahan, dayta. Tasyak ti makamu, Beltran. Basta ang sarak tawan. Ha? Ay, wala. Ariglado, Madam Joyce. Mangan ka laang, Beltran. Di ka agbabain. Agyamanak, madam. Di nakman awawagan iti madam. Si kakit di man. Joyce ko namlatan kanya. Among Beltran, singar matlaang tinagbalin nga ex ko. Ha? Kasta ka de? Witness ko ngamin at talaga ti kumakanta. Naglakaak amain in love iti singer. Ha? Aywan, di mat ko nam nga awan pa'y nobya. Ha? Awan pa ya talaga, Joyce. Aywan, alaom daytoy. Naimbagla pang allowance mo. Di mat ko nam nga istambay ka ita. Wala na ron. Diya akong simra ka di construction. Tabi si akmat nga minan nga kankanta. No adda ka sa pulam, di ka kumaagbain amang ibaga kanya, kwan. Ta si dada anak amang tad iti kwarta kan ka. Agkasarta ko man, Beltran. Namin adun nga da napasama kiti nagbautan ta. Saan kumapay nga itanoy, mi? Saan pa paya nakasagana? No siyak, nakasagana akon. Nusyak, saan pa ya? Pampanunutot ngamin ti inak. Ado ti an na yun na iti bagina. Kat, saan ta matabaybay anti inam nga uri agasawa tanton? Basta saan ta pa'y ngagkasar. Di ta ko maagganat. Adan samat nobya jay anak mau ka ba, guys? Adamat nakitak akakuykuyog na di kalman abalasang. Kuna na mo't afans na kanulaang dayjay. Fans na lang ang magkibkibin da. Kuna na mo't akas jay kanuti kinadungo dagi jay afans na, kabagis. Adu ti kakuykuyog na afans na. Agkakanat a babae. Kunak nga rod amang pilin iti armon na kadagi jay. Ngam kuna na mo't nga aguray pay. Sapay kumata siyakla ang tinobyang Beltran. Sapay kumata di naktulukwan. Si kakit di Amang ano isukat naktaw, tani, nakurapayak lang. Saan ko abas ta iruk matibagikan ka, no kasta ti aramidak. May mayat ko mga no nagkasartan. Ang gurnungak pa, Joyce. Jakmat kayat asikat ang gastos para iti panagkasarta. Okay nga Rod. Sikat ti makaam mo, Beltran, honey. Mayat gayam ti adu ti fans na nanang. Adu ti mangtod iti kwartakin ka. Ibagam mantag pa'y sukanyak, Beltran. Fans mo laang dagijay wano nobyam. Fans ko lang nanang. Kat sa nakalalailo kayo iti tunggal maysa. Sa bali tay agnagan iti noyme. Sa bali pa'y tay Joyce. Dakkel ti panagkurso na da kanyak. Ngam awan kayat ko kanakwana. Bagbagayak la ina, takababain mo. Kanayon dak na itkan iti kwartak. Ay nanak ko, di ka lagbain iti kastangar aramidam. Nagbalin kan asadot. Manipod addamang mangtad iti kwartaken ka, anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Agtrabaho ka, tapno addamot kwartam. Saan nga ruda na masapol, nanang? Aywan, kasangay ko inton Sabado. Addamang sponsor iti birthday. Ang saan na dito balay iti pagbirtyak? Iti may sa kano a restaurant. Anya? Isungag sagana kayo, ta mapantay to nanang. Kakaiso na nga damang sponsor iti kasangay kaw. Honey, yam amunak magkadagiti gagayam mo Ibagam asyak tinobyam. Noemi, di mo kumaya si dagtirupa may tirupa. Apay, ibain naksamat. Ako Beltran, sweetheart. Happy birthday, manan. Apay nga nagkam tinobyok. Anya nobyo nga bagbagamat. Kat no siyak ti akin nobyo kin ni Beltran. Joyce, Noemi, gusto ko man.
Di kay agapa dito pangasyo. Beltran, anya ti kayo tasawan da ito Pudno ka di tibagbaga da ita babae. Kwa... Di ka agbalin nga agraraman, si ka babae. Naamangan no anya pa iti maaramid ko kan ka. Pangasyo, ipagpagapuyo ko may tikasangay ko. Iba inandak ko mamot, di kay agapa. No di kay agsardeng, nasasayat la pumanaw akong. Nay, apay nga agim impake ka, Beltran. Papanam, kan apay, nalpasan ay ati program ijay restaurant ang nakaangayan ti kasangay mau. Imanawak ijayan ta, aga-apa damutan. Pumanawak pa lang, tayo nakaagsapon iti pagtrabaho ki sa bali a syudad. Anya, apay ngay akala at ti ipapanaw mo. Diyak kayat ti nariribo ka biyag nanang. Kayat ko tinaulimo ka panagbiag. Di ibagbaga ti ayan ko ha. Tanag-deactivate ak iti FB. Bukod mo ti basit ako sinaken si arditi kwarto nga abangam, adeng. Agyaman ak ma'am. Ada ka di down payment? Ay, adang, tangay ko nam akurang ti kwartam. Sige, uray sa anon. Ha? Uy, agyaman ak madam. Anya trabaho itayan? Awan ma'am. Agbiro kak pa lang. Sige nga, Rod. Panawan ka pa niya. Kaya nakagluto iti naimas asidaan. Hello! Umay kapadigwan iti sinam, Beltran. Ha? Ay, agyaman ak ma'am. Awanan yaman na. Ay, huwag gayam. Balo akon. Ha? Balong agberbero kitag balina. Katakunay-nay na. Ha? Ay, Di mat ko na maabaro ka. well, madam. Apay, di mo kayat tibalaw. Ubingak pa'y mo't. Adun to pa'y ti mangibagbaga aportis ko lang ka no. Nga oray sinyo kaon. Ay, Dakkel ti balay ko apapaabangak, Beltran. Oray saan kang agtrabaho. Mabalain, tadakkel ti malalak nga abang ditoy. Adapay sa bala papaabangak ka. No kayat mo ipasyar kantaw. nagdakkel mo't ngagpaiso ti may sapay apalay apapaabangam, ma'am. When nangina ti abang ditoy, dadakkel nga apartment tagitoy. Kan adapay transient ko ay di bangir a barangay. Ha? Nagadumot ti papaabangam mon, ma'am. When problema nga rod no. Asinon to ti pangipatawidak tawam mo anak ko. Iso ano kaya tenak? Si kantaw ti mang tawid kadagitoy. Sapay jakon agpahaot dito'y lubong. Ngamin adan nadagsen asakit ko. Ha? Anyat sakit mo? Ay, ada cancer ko. Kahit saan ka nun ang maagasan. Urayak laangan, ti patay ko. Anya? Agawid ka anak ko, tasangwom dagiti nobyam ditoy. Agkarasubli da dito'y balay. Ibagayaw ta ng asawa ko nanang. Anya, Adda bakit anubyak dito syudad? Baknang abakit. Iso tipilyo, ta adayo ang baknang nagita fans ko. anya, ay tila sasawumbot. Kan sana bale, ta mabalo ak tumatla adagos nanang. Anya, taapay mo. Adda na dagsa na sakit na. Kat adda ka nung taning tibiyag na. Iso ano mabalo ak, syakto timang tawid iti kinabaknang na. Anya, ay sus, di ka agdardara sudos ng agdesisyon anak ko. Agpanunot ka kumaan na imbag. Nay, adda nagsardeng anapintas alugan iti sangaw, darling. Ay sus, adadan. Ay kunak no sanda matuloy nga agawid. Ay, umay ka Beltran, aglembang kapaylaang wine. Isilid ko ti paglembangam. Ni, apay apaglembangan nak. Belinda! Handa kami! Ay, Belinda! yes sir! Wan, umayan sir! Mabit lang! Sino da dyan, Belinda? Ay, basta sumrag ka ni Tisilid ta. Darasam! Talaga sukir ka, Belinda. Kunak no nagnakam kan, ngam saan pa'y matlagayam.
Nang iyawid kalat tagayam iti lalaki diti balay ko. Ay, kuwa, sir. Sorry, sana na maulit. Last day to yun. Ala, inkagimpakin. Tasukatan kan a caretaker ko. Hindi na kumamatikaton, sir. Maasi kayo kanyak. Belinda, anya ti kaya tasaon na ito. Ay, Ala, lalaki. Tulungam nga gimpakit anubiam tapumanaw kayon diti balay ko. Inulbudan nak, Belinda. Kunam asikat ilan lady dito, ng caretaker kalagayam. sorry, Beltran. Ulbud kamat gayam abakbakitan. Sorry ka din, Agawid na di probinsya mi tada talon ko ijay. Nalawat italon ko. Saanan? Ulbud kan tumot lang. Awanan ti patsyak ni bagbagam. Isungag sinatan. Beltran, maasi ka kumamot kanya ka. Di nakpanawan. Nailawantan. Ang mga nagsikugak. Ag binulanak pa yung amin. Agtal na ka. Di mo mayalis ti alipuspos ko. Pare, nimbag tanagawid ka. Kumusta ka? Apaya di ka pulos makontak. Nag-deactivate ak, Jobong. Isumat na gaya ma. Kan sigurado nga rod. At di mo amuti naramid dagi jay duwa nga ex mo. Apay? Impus da kay TFB. Kat nagalas timbagbaga day jay. Nagado ti bashers mo pare. Anya? So ano siyak ti sika? Kasaritam dagi jay ex mo. Ta idilit da ti impus da. Takababayin kan. Anya? No kasta, maidistino kan dito ilugar tayo, Manong Willie? Wen, vero na din ko. Kamaudyanan na, nauray kong matlahangan na ito. Di maidistino ak dito tapno agkakadwa tayo manay. Imbag man ta nagtalinaad ka single, Willie. Awan pa'y nubiam. Awan nga ro dante. Mabainak mo't ngamin nga agaram. Nasaya at mait. Uray to kabsat mo, awan pa'y nobyo na. Agtrabaho kayo kiday. Agurnong kayo para iti masakbayan nyo. May mayat pa'y. Wilay, kaanakan. Nagawid ka matgayam. Walang kal ni nito. Naimbag nga oras nyo. Anda kayo matgayam dito balay. Pinagnaad kun dito'y balay ni Uncle Yo ani nito. Ta at least, mabantayak dito. Tanog na, DJ kalkalapaw na kanayo na mabartag. Ta kanayon damot adagasan na mapanaginom kas kadag sugal. Kastaya, ante. Nagbalbaliw akon, kaanakan. Pinidya ko, dagiti bisyok. Ay kat nasaya at ano kasta, uncle? Kuna maata da ka mang bambantay kan ka ninitaw. No adda mga wiskan ka mapanaginom pagsasawa kadago sida. Iso di mo sublyan dagiti bisyom. No kayat mo nasaya at kakanyak, Papanamwilay, nakasukat ka, Mike. Inak man agaram man tay. Padasek mamot agaram. Ada ngamin sa nga ilida na nabirta abalasang. Nagpintas ante. Kaanakan na kanoreje ka. Ayawan ta agaram! Ha? Ante? Nagkunang agaram-aram ka? Di ka rumrumar dito balay. No agaram to mo lang ti gagaram di tarwan. Ha? Ni apay nga yan te. Imbes na maragsakan kayo, ta agaram akon. Manong taon kon, ngam itala makapanunutak nga agaram. 30 ako nante. Malakayan ako na baro, no jak pala agaram. Bastawan ta agaram. Di naksukiran wilay. Di nakpagpungtutan. Pangasem. Mas daawa ka talaga kanya ante, Veron. Apay ngay, aparitan nak nga agaram. Katne, lumakaya ko na baro. Ay na, di kan mas daaw Manong. Tauray siya. Kasta ter aramidan na. Paritan nak nga agpaaram. Katni, bumaketak mat na balasang. 28 kon. Anya? Katno amin nga aggandat nga agaram kanya kat pagsasawan na. Agkakasakit asarita ati ibagbagana. Inton kwan, maupay matan tay agaram kumakanyak. Iso nga ita, awanan oray may isang agar-aram kanyak. Nag-back out da amin nun. Anya? Apay ngay, kas dyan ni ante.
Di nakit din kaya't ang maaddan tayo di bukod ta pamilyano bilang laeng. Mangmangag ko ti bagbagayo adwa, Willie. Biron. Ha? Mas daaw ka, Willie. No apayajak kayat nga garam ka. No apayajak kayat amakin nayat kayo iti kabsat mo. Ante, Sakbay nga ibagak ti makagapo, kayat ko pa nga ipalagip kada kayo. Manipod na tay ti inayaw, siya kon tinang padakkel kanang paadal kada kayo. Iso akasla siya kon ti inayaw. Anak, ti pangibilbilang kada kayo. Iso nga damot siguro kad nga kamang istrikto kada kayo anya. adamat na kami nga gabsat ante. Amumin tinasayaat kan saan. Kan bumakita na palasang ni Veron. Lumakayak mo na baraw. Uray agbaak kayon kay kayat kupay. Tapno agpapada tayo amin kadangkelyo aninito abaak. Ha? Kitaan niya o jay inauna kapsat may. Pinanawan ti asawa na tanakilalaki jay ipag may. Na-stress jay kapsat may. Aging nga nagsakit. Nga isontim patay na. Jay mamay kadwa kapsat may. Ni Antiyo Asileng. Nakakaase iti dan na ti bugbugero nga asawa na. Pamigatan. Pangaldawan kan pangrabyan na ti kabel. Nukas jay nga agapada. Sa jay natayan nga inayaw. Linoko ti dwa lalaki. Iso nga agduma ti amayaw. Auntie, Iso adidak mo siguro mapabasol no apay akastuyak. Ipatpatag kayo akakaanakak. Wano anak ko kunak manlangan. Iso ano mabalin jak kaya ta maitulad kayo kadagiti ante kan uncle yo akakabsat ko. Pilyan mi atay nasingpot nga agbalin nga asawa mi ante. Ay na, awan ti kasta. Man tinasingpot dito rabaw ti daga. Agin sisingpot iso, adaw. Narigat ti sumapol iti pudpud no nasingpot. Iso na saysayaatan ta ag-play safe tayo, anak ko Agbaak tayo aminan. Kasta nga raw ti ugali ni Antiyaw. Sakto pa ay. At dainaram ko iti na panatawain. Kakaisuna nga inaklunak. Tiyamok makasawa akaon. Mga pinagsasawan nakit din ni Antiyaw. Pinabainan na dyan nubiak isa pimanawain. Isa manipo din. Jakon nagaram iti sabalay. Sayang nga rot ano kasta angkel. Wan nga raw. Kunak no makabukilak mo tayo iti bukod ko a pamilya. Tapno ada kumamot anak kaw. Oray duawon no talaw. Manutawan dyan nagbalin anubya yung ngay angkel. Katawunak matkit day. Anya? Makaanak pa nga raw no bilang lang angkel. Ay saan ata nagtulag kami na mangampon kami to iti ibilang mga anak may no agasawa kami. Sa bagay. Ang sayang ata nagsina kayo ng kal. Wan nga raw. Iso malagip ko ti ex kaw. Masayangan na ka talaga. Sapay na pintas mo't day Jessica. Uray senyoran apadak, napintas lata. Nagsipukal ti pamagina. Baby face. Kanur ti boses na, saan pa'y amadlaw abakay. Ubeng ti boses na. Kasla boses tagtawon la iti 30. Oh, aya. Ay, sayang nga rin talaga, angkal. Ay, wen awan mabalin kaw. Tanimot nga rod Antiyaw ti pagtataudan ti kankanag. Awan mo't nga rod trabaho. Kababain mo't tubngarag ti kayat na. Nakadipindarak lang mo't kenkwana. Asino dagi jay lalaki di taparangan, Beron? ko auntie, umayda ka no agpasyar. Naggapude ijay bangir a barangay. Anyat pasyaran da dito ngay, kaawam mo tourist spot ditoy. Makipagpagayam da ngamin auntie. Iso apasyaran da kanu. Kahit makipagayam ka kahit, anya ti sumaron no dita, syempre agaram dan. Ay, di ka agararamid biron.
No kunak nga awan nagparam, awan. Ante, Kunak mangagbaak tayo amin. ante. Ni, awanan ta dupay ang ngam-ngam. Apay makasasawa ka na ya. Sarampiting ka mababae. Lapdam da tarik nam, tagbaak tigasat tayaw. No agbaak ti may sawan no dwa kada tayaw, agbaak tayo aminan. Nawatam? Ala, ingkapagawidan ang nagidya lalaki. Tano saan siyak timang papanaw kadakwada. Kat pabainak idamen. Pagsasawa kitag kakasakit. Kaya mau, Ay, ni, saan na ante? Sige, siya kung timang papanaw kadakwada. Dito'y kayo laang uneg. Manang, di mo ko may pada na iti kakaanakan ta kadataan nagbaak. Nagrigat yawan asawa na. Apay, di mo marik na da ita. anya ko mama tinariga dita, awam mo. Enjoy to, pait awan asawa na. Ta-free ka kanayon. Awan sa usawir. May mayat mo't lang ada kapinungan. Tanda agas tilamin no parbangaon. Tal na ka mama ninitaw. Datalastan ti agbaak. Di mon iraman nagiti kakaanakan ta nga agbaak manang. No kontra-kontraan na kawan nam na maam kanyak ninitaw. No matay ka, makaammo ka ngagdiskitar itilungon mo. Ni manang may Apay ti kunam adalungon mo, no matay ka. Awan, tawa mo apulos urnong mo. Awan amin, pati ka nam, ultimo paggatang mo iti sabon mo, siyak amin ti mangi provide. ala, di kan agsao manang. Sige, di kan kontraan iti anyaman nga ibagam. Rumbang lang tanusan nagapukan niya ka, masaksakit ka kumapay lang aging gaita. Nalipatam sa amatan nga agsarot kay di. Ha? Ngam pinagasan ka. Agud-gud ka pa idi, saan? Saan mo't amanang? Allergy day jay, saan agud-god? Kay sumala pinagasan ka man idin. Tupol ka pa idi, ngam pinangipunang ka. Ala, bigbigak nga utang ko an imbag anakam amin lang itakin ka, manang. Kat pagyamanak, tada ka amang tultulong kanyak. Apay nga roda kontra-kontra anak. Saan na yun, manang? Promise. Naunag ti pampanunutan manong. Apay ka di. Pampanunutak ter aramidan ni anti kadata, biron. Italangan ay kanak iti turod nga agaram ko ma. Italang nga adda na gustok a babae. Ngam apay nga ipaidam ni anti ti pagragsakak. Kinapudno na manong. Mapampanunot ko pa'y kit din tagtalaw. Ha? Kaslaak mabagbakal iti kinaingat ni Auntie Martina. Pagbalinan na tamat akas laubing. Kat addamat tin nakamta. Diyak kaya't ti mabakita na balasang manong. Oresyak nga ron. Wain, aklunak nga di damo. Kaslaawan iti panunot ko ti mga sawa. Ngam itatamap mapanan ti tawan. Kasla kayat kumutin tagsimpa. Ang kasjay mo't nyantay. May salaang ti solusyon iti dayta manong. Pumanaw ta dito'y balay. Tapno maaramid ta ti kayat ta. Papananta ko ma. Nagado ang maabangan iti sentro. Agabang ta Kasanon nga dante kan uncle no panawan ta idan. Napigsada pa'y. Kabailan da pa'y tibagida manong. Kan may sa, adda pensyon ni auntie. Adda busbusen da nga agkabsat. Kan di tamot agliway amang tad iti kwartada no bilang laang. Ala, panunutan ta na imbag day ta ading ko. Ta narigat yagdardar sudos. Ala, sumrat ka manong. Takitaam no magustom da ito nga apartment. Medyo nalakati abang dito Tagayim ko tiyakin balay. Basta aya. Napintas man. Kan nalawa. Un manong, doa ti kwarto na. Naglalawa ti kwarto na. Dakkel samot una dito para kadata ading ko. Husto laang manong. Tano mga asawa ka. Kan makiasawa akmatan. Umanay tayo dito Anya? Sika talaga. Asawa ada gusto ibagbagam. Di talaam mo amanong. Biglaan mo ti pan nakiasawa kat. Saan ang mapakpakadaan? Sa bagay mo't kat di ading ko. Wala nga ron. Agabang ta dito yan. Ang
kasano ti panagpakadata kada anti. Sigurado di nata palubusan na dyan. Awan maaramidan na. No talaga adisidido tan nga agabang manong. Data ti masurot. Saan nga iso? Adan nan tiyaw. Ibagayon ti plano yo kan kuana. Uncle, ang mga no agungot. Katbayan nyo nga agungat Apay, kaslada na pas na kapag sasaritaan nyo at alaw. Anya tupikuyaw? Manang, adda ka no ibaga dagito'y kakaanakan ta. Anya tibagayaw? Ante, napagnumuan mi ngagkabsat alumasin kami ni tipagnaadan. Iso nga agabang kami iji sentro. Tapno saan kami amarigatan nga agkumkumyot no mapan kami agtrabaho iji sentro. Wan anti, katsapay kumata saan nga agsaksakit tinakamyo kada kami. Tauray sa balin ti pagnaadan mi, patuludan da kayo lata iti kwartayo. Ay sana mabalain. Dito'y kayo laang balay. Awan, ti pumanaw. Ladingitan mi ante, ngam nakadesisyon kami. Mayat kayo man wano saan, talaga alumasin kami. Gapotadan trabaho yaw, tumangsit kayon. At dan pagpampanakil yaw. Anti, maawatan da kami kumamot. Saan Sige, pagpapanawan da kamen. Pumanaw kayo, no kastati kaya yaw. Ala, napaguran ni Auntie Uncle. Normal laeng, tikas taadjar na. Gam amok, amaawatan na kay tumot laeng. Di kayo madaragan. Ilaw-lawag kuntaw ti amin kan kuana. Luan niya ti amoy pagsayaatan niyo. Iso nga raw ti aramidon niyo kakaanakan. Limas tugda nga minan. Nakaadaldan. Kataddan na talgad at trabaho da. Iso limas tugdan. Nakasingsingput dan tupay nga oray di adaldan. Awan na pulos ti nagbaliw kadakwada manang. Sukiran da kon nga antida. Gaputa bakit akon. Awanan bail ko. Nalaing dalaw na yan. Ala, may bayan ta idan manang. Itod tan ti pagragsakan da. Iso nga ro da jak kayat ang mga asawa da. Tapnusan da ta panawan. Ang panawan na tamatlat tagayam. Ala, agrelax kan manang. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Mangtad lay ti sakit ti kasta. Ay, una yan ayan nagijaya kakanakak. Apay pinanawan na tamutan. Kailiw ko lakit dida. Uray, ako nada may alinawas nga umay na dito balay. Umay na takano pasyari no awan trabaho da. Iso ahusto ko manang. Okay, kumusta kayon iti nobyong, Beron? Plano min ti agkasarmano. Kat inton umay abulan ko man ti panagkasarmi. Da kayo ngay. Anyamat ti plano yo iti nobyam. Kastamot lang kayat min kag simpa. Isa tulagan min ti kasarmi. Dumanon tayo natin. Kat, ni Auntie ngay, ayabantat. Wan no di na kayat ti umay. Ni Uncle ni Nito ti kuyog ta. Makla at lakit di day jay, numaamuan na ti kaadat nobya kan nobyo tan manong. Wana, ngam awan maaramidan na ading. Pasensya langan niya ante no tinubngar ta ti kayat na amapasamak. Nagkapuan manang, apaya kanayon ka amarabyan at sumang sangpait. Papanamaya. Ikwa, ada kinasinarak ko. Ay, uwan gayam ni Nitaw. Ada ka di ibagak. Anya dahi tamanang. Apay, awanan panggap mo ang mga sawa. Apay kasta ti damdramagam. Kan di mo kayat ang mga sawa ak. Ide, angam no itakayat kun. Palubusan ka ni Nitaw. Apay ay kasta ti ibagbagam manang. Ay kwa ngamin, adda kadwak asim mangpet ngem adda di tarwar. Jak pa'y pinastrekta mabainak. Asinaw?
Boyfriend ko. Anya, Mabitla ang tapas trakakwan. Yam amukin ka, tinobyok. Danilo, darling. Isuti bagbagakan ka kabsat ko. Ninitaw. Hello, bayaw. ay, di nakawagan iti bayaw. Taasan kayong agasawa iti kabsat kaw. Pumanaw ka. Ninitaw anya ka kadi. Ape akasta ka ngay. Di ka mangilawlawan manang. Kinunam nga agbaak ta. Ngam apay akasta tiyar aramidam. Kat ibagbagak metken ka, mabalin mo ti mga asawa, no kaya mo. Itid kun ti pamalubos ko. Itapay talaklak ayudan ak unayan. Asino pa'y nga iti mangayat kanya iti kastoy a kinalakay kaw. Nailawan la idi jay ex ko ang nangaklon kanyak. Ay ka problemam daytan Ay sana mabalin. Noan niya titulagan, isaw ti maaramaid manang. Ala, si kaalalaki, pumanaw kan. Tadi kakayat apara iti kabsat kaw. Pumanaw di pumanaw. Pagan ano ka kumamot ngagbali na bayaw ngay. Jak pagtatakunan ti kabsat mo. Danilo, darling. Apay ngay akastamot ti ibagbagam. Pasensyakan, Martina. Ngamjak kayat ni makangkang ngagitag kakasakit asarita. Nalastog day ta kabsat mo. Jak kayat ditoy. Ay mala, rumwartan di ti balay. Pumanaw talaangan. Panawan ta ti kabsat ko. Baka muka no sumurot ka kanyak. Manang, di ka sumuraw iti day talalakay. Sana mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Agulimag ka man ninitaw? Awang karbo nga mamakibiyang itan niya manakayat ko nga ramidan. Ta sana si ka timang pakpakan kanyak. Siyak timang pakpakan kang ka. Nawatam! Pasensyakan. Ngem awan balay ko. Iso nga agabang ta. No, ada pagabang ta. Awan, ada. Basta tay sana nangina Tapno damo mabati a pensyon ko. Sige. Kasaritak ti ka nakakta agabang tayo di balay na. Librimat ka na ti panagnaid ko ijay. Ngam kababain no saan ta nga agabang ta duwata mutten. Ngam siyak ti pang tenang iti abang ta siyak ti mangyawat iti kaanakak, oy. Ariglado, darling. Rabiin na, maturog kayon. Ay, kwa. Ururayak ng uncle mo, balasang ko. Ay na, di yun namnamaan ti panagawid day jay nana. No narugyan na tinakiinom, makalawas ang nasurok sa agawid day jay. Anya? Apaikas jay, aya ka na yung taramid ni uncle mo, balasang ko. Wala na, inlaklakay na ti kinaartek na. Kunak nga rod balbaliwan, tada kayon a partner na. Ngumkas laki marumat. Di yung amin ikikan iti kwarta na nana. Ay, saan mo, balasang ko? Jay lang abang may dito'y balayo ti itid ko kang kuana. Taiso ka no ti mangtid kang ka iti abang may. Ha? Anya nga abang, kailibre mo ti panagnaidyo dito'y balay, nana. Kasta aya. Ay, kunana mong agbayad kami iti abang mi dito'y. Ay sus, di kay basta mamatilatan kin ni uncle. Tadalang langsot na dayjay. Basta may papan iti kwarta, nana. Nay, Manang Martina. Naimbag man na nakalagip ka nagawain. Kumusta kan? Apay nga, yakimutong ka. Ay, pastra ka nakmampay ni Nito. Anyat na pasamakin ka aya. Apay yakimutong ka. Kasano, awam mabatbat iti pensyon ko. Puspusen nakmut dayjay ada ni ilo. Aywan. Ayan jay darling mo ngay. Mawanan, di na kon sinangputan. Adan sa baling asawa na. Anya? Lawlawan ko anak idandan na iti dayjay a tao. Manibrong lang arodan babae ropay. Anya?
Ay, day takot nga may nagdarasunos ka manang. Di nakmat ngamin dinengag iday. Nakitaray kamot nga may itisan mo pa'y unay nga am-amo at tao. Hala, bye-bye amon day jay. Jakon kaya talagi pun tinapalabas. Ang may kawaak Apay nabaliwan ti pwesto dagiti alikaman dito balay. Kan pimintas mo dito unag. Presko iti mata. Tanakadaldalos launay. Wayne, ta nagagayit ngagdalaos ni Rowena. Sino Rowena? Mabit lang manang. Rowena, umay kakadibit ni taoy. Rowena, Apay Ni, ada magayang bisita ta. Masikog babae. saan ta bisita ni manang? Iso ti kabsat kao ni Manang Martina. Aywan. Malagip ko jeropa na iti picture. Napimpintas magayam iti picture. Kimutong nga may Sino day ta babae ninitaw? asawa manang. Aniya. Kunak mga bak! Di ka nagreklamaw. Sakbay ang nakitaray ka. Imbagam ang mga sawaak. Saan? Ganti pagyamanak. At dalat na nangayat kanyak nga oray lakaya kaon. Kita masikog pa yan. Kan nagkasar kami gayaman manang. Iso na lang tawan selebrasyon na. Aniya. Nanang, sino di lalaki nga nagkapo ito'y balay? Ni Ande, umay na kumakano pa siya rin ni ading mo atina. Ngamawan mo nga road, adda na pananda. Kadwa na dagiti gagayim na. Nekat, imbagayo kumaang asyaklat tanti pasyaran na. Pinaawid yu pa'y laang matjeta o. Kano ni ading mo mga road ti kayat na pasyaran. Kababain mo't ibagak asikati pasyaran na. Ay, nasurukan nga 30 titawan ko. Apay, hang kayo nga madanagan nga awan pa'y laang ti boyfriend ko. Kat adan tulat ta, anak ko. Basta guray ka lang. Ay, masapul nga makaboyfriend ako untan eh. Kumbutan dato'y matres ko. Ay, kasano nga makaanak to? Kanayon matla ang gamin nga ni tinati kayat da nga pasyaran. Padasanda kumamat ngamin ati mang pasyar kanyak. Ta sigurado nga hang ko nga paayan isuda. Nanang, apay, nagkapon dagito'y nagaduan nateng. At dapay ikan. Intad ni Ramil anak ko. Nakaturog ka pa'y mo ngamin itay bigat adim magas ditaw eh. Nasapad ang ngamin anapan nagburas iti mula daan nateng. Ikan yung tungarod ni Antilita Taditay maibos amin dagita. Sigurado malungtot lang ang tinaduma. Alaga raw tagudwa agday ta nanak ko. Ay nagyamanak dito'y natang ngayon padawat mo ati na balasang kaw. Siya pa'y nagngin natin natang ita. Naimbag ka na kayo at kanayon kaya makalibre iti natang. Impadawat dalaang mat anti. Isupay mat amasida Nang runa no kastoy kapurus. Naggasat ka kadagiti agararam kang kabalasang kaw. Apay awan pa'y tinapilim kadakwadang aklunain. Ay, kwa, anti. Ni manang mo kumaaliw na, ti umuna makiasawa. Nga mawan sa maure may siya nga agar-aram kang kwana. Awan nga rod, anti. Mayat kumaata ni, bumakitin abalasang. Nagalas mangamin ti ugali na Jacob siya mo. Iso nga awan mayat nga agaram kang kwana. Ni, da kayo matgayam, tatamando. Apay, anyat masapulyaw? Mabalinti pumasyar, Leona. Ay, sige. Umunag kayo. Anya nga data bit-bit yo. Manok samat data. Ay, Wayne. Native ang manok o atoy. Ay, agyamanak tatamando.
Ay na, prangka ang kayon Awan matinam na mayo kanyak. Tauray no kasto nga bumakat akon nga balas angkat. At damat lad takar bangak nga agpili iti pakirelasyonak Kat kayat ko kumangatay ububing. Di ata kapigpig saan na paila ang mat Ha? Uwan tatamando. Basta dun kayon thank you lad tayo tunitib nga manok. Ay, saan mat asikat ipasyarek? Niti namat Lyuna. Ha? Apay apinanawam ni Mando ijay salas nga agmaymaysa. Ni kanumat gayam tinati pasyaran na. Binastad ko pa'y mat. Tataam mo katsyak ti arman na. Ay, nabainanak pa'y. Kahit nangalaam nga rod di tabit-bit mo manok. Intud na Alaan nyo, sakbay nga ibabawi na. Mala, ingka nga rod pa'y kasarsarita atan Awan pa'y ni ading mo. Imbaon ko ngamin ijay ilay. No apay mat ngamin nga mairanran ang awan ni Tina no kastoy nga adamang sarungkar kanya na. Kasla iranrana namat. Wenno saan, ibagamlatan abaliwan nanto ti sumarungkar. Taamangan numabayagan ni ading mo. Nga nga oras no sumangpet ni Tina Lyuna. Ay, sigurado nga marabian dahi siya, tata. Tana kay sinarak ngamin iti boyfriend na. Ay, kunak man no awan pa'y nobyo ti kabsat mo. Adan, isungahan yun nga ulitan ti pumasyar igtoy. Tawan mat lang ti manam na mayo. Kan may sagwa po kan ubing pa'y ti kayat ni ading ko. Saan nga lakay nga sumagmamanula ang tingipan na. Ay, agawidak nga roden, Lyuna. Sige nga rod tatamando. Ay, nangikam ngay iti manok nga nyawat ko ken kabalasang kaw. Ay, parpartian na naanay nanang ko. Ha? Urayam ata, makisida ka. Naimbag nga oras mo, Tina. Mabalin man ang tipo masyar. Si kamot gayam Ramil, sumrak ka Agyaman na. Ala, agtugaw ka ta mga laak iti merienda. Uray sa anon. Kaya't kala makita. Ket agyaman ta nadanon kamat lang. Awan ka ngamin tunggal pumasyarak. At kanayon animanang mo alyon at imadandanon ko. Ne, ada kamat manan Ramel. Wen manang liyon na. Ay natin na. Ialam ko mamat iti merienda data bisitam ha. No siyak ti akin bisita ita. Automatic nga da Diyos kan tinapay na. Ay, mabiit lang nga rod tayalaan ka iti merienda Ramil. Ala, saan Tina? Sige kit din, mapangkanti na. Siyak pa lang ti mang entertain ken ni Ramil. Sige manang. Adda nga minsan sadot data nga kabsat ko. Masapul nga ibagbaga amin nga aramidan na. Ha? Kasadot nanto pa iti agdigos no daduma. Iso nga danglit na. Apay mo maangot. Saan manang? Ay na, barado siguro datagong mo. Ngampud no ti ibagbagak Ramil. Iso nga ibawing mo lang ti reknam kanyak. Nagagatakmat, nabanglo akmat. Angutam ka di dato tangad ko. Ha? Manang liyon na. Inya si dagmumutan ti tangad mo kanyak. Nabanglo ak, di ba? Ha? Nagdardaras matan apimanaw ni Ramil. Di na pa'y ginaraw tuin sa ganak a merienda na. Apay hamungan lang agdimbaga na aya nga ada ka nung arud papanan na. Ha? Oy, Tina, pili ang mga naimbag ti pakiin na yatam Saan nga gaputagwapo kat tutupamatan nga dagdagos. Paliiwan pa iti ugali na Diyak pa'y mat inaklonday di Ramil manang. Ibagbagak lang mat Tama nga no, inton sumaruno kat madamag kulangan nga duwa kayo gayaman. Agdamag ka pa nga muna kanyak. Bago nga mga klon ka kadagit agdat-daton kanyam niya. Ha? Nanang, api nga taatunggal adag gandat nga agaram kanyak. Katkalpasan ti sumagmamano nga aldaw apo masyarda. Di damot patuluyan nun.
Adda nga tadida na gustuhan kanya. Mas daawak mo't nga ro anak ko. Gamnimot manang mo alyo na ti kanayon asumangsango kadakwada no kasjay nga awan ka dito'y balay. Nanang, No siyak amaysa, no pagpilyon nak no asino ti magustuak aparaken ka, ni Ramil kuma, nasingput da di abaro. Ay nanang, nasingpot lang itida mo dagita. Ngaminto nagbaybayag rumwaran ti punong augalida. Apay ay nga sugsugsugan yun iti na nga makiasawa. Ay naanak ko, ibagbagak laeng mo't ti mapalpaliiw ko kadagiti sumarsarong kar dito'y adim. ay nananang, no siyak awan magustuak adakwada. Ni Andy, madlaw amam martek. Agat arak no kas di asumarungkar. Nila kay mandumit laklakayanan. Saanin ama kaputot. Kat ni Ramil nga nasingput da di abaro, awan makunakken ko na. Aho! Haan nga mapagtalkanday jay nanang. Madlaw nga damat pa na gusto na kanyak. Ha? Mangkita ka langan iti sabali. Kan may sa ubing kapay mati na. Ang kang aganat nga makiasawa. Ay kat bayam ano kayat nanti makiasawa. Awan mo dakas na anak ko. Basta pilyon na anaimbag ti pakiasawaan na. Basta jak kayat nga unaanak tina. Paunaanak pa'y nga makiasawa, santo si ka. Ni, kunak no asino ti masabat ko. Da kayo umot gayam tatamando. Nagkapon nyo. Ay napanak man gimatang ni Tersina ni Auntie Malita. Damag ko kat adan boyfriend mo. Sayang, padasag kumapay lang ipalapal to'y ayat ko ka. Ang mukunan ni manang mo alyona nga ada ka no boyfriend mo. Ha? Okay lang matkit day. Sumapulak lang ay ti sabali apa kay karyan ti ayat kaw. Ni Manang Leona, diyo ka di kayat, tata? Ay sanag, mangkita aklangan iti sabalay. Loko na niya kamsat mo. Basta din nakanukit din. Kat saan mo't nga iso ti kursunadak. Makapaisip na niya kamsat mo, Tina. Jak kursunada ti style na niya kamsat mo. Amom tina, damag ko dadadaulan na kanimanang mo kadagitagar-arum kan ka. Nakadamagan nyo, ante? Ni Andy di tamyanan. Ibagbaga ka no ni manang mo asadot kang agdigos. Kanagat ang late ka kanaw. Anya? Ay, una yun ni Manang. Nakababain matikas na nga ibagbaga na may papankan niya. Ay na, si Kantupay ti pagsasaritaan nagiti babaros dito tersinak. Nukas di nga agraranada ditoy. Gapoy ti bagbaga di kabsap mo kadakwada. Sumat lagayam nga awanin ti mang sarsarungkar kanya. Umapal siguro ni Manang mo ta bumakitan na balasang. Nga mawampay uray may sang agaram kang kuana. Winaangam saan kumamot arumbang adadaulan na kadagiti tattao, ante. Takababain ti kasding ibagbagana. Ay, iwang nga raw da balasang kaw. Kabsat nakapay mga raw. Tina, adamad-madlaw ko kanya maa. Anya day tama ng... Manual dawan nga hanak nga kasasao. Apay, anyat basol ko kanyam. Apay mat akas di ti bagbagam kadagiti agar-aram kanyak, Manang. Daddadaulin nakmat gayam kadakwada. Ni, anya ko matadta? No talaga matlang nga sincere na gijay nga lalaki. Ura niya timang mangagda kontra kanyam. Handa nga ikaskaso. Iso nga sinsinan ti panagaram da gijay kanyam. Manang... Amo ka? Ada matreknam ka ni Ramel. Nga mawanan. Mga sawa ka nun iti mabiit. Ha? Masurunak matitida dyan nga Ramel. Nang sirpat kit din iti sabali. Hangag pampanunot. Hana nga mo tagpili iti babae nga asawan na. Ha? Napempen. Tasak matlang ang amday dyan. Nay, apa yun Tina? Kasta unay apa nagdalos mo dito'y balay. Adda ka di manen sa nga ilaym.
Nabayag meten nga awan sumarsarong kar kadagi jay agar-aram kun ka. Kasano asarong karan dakdagi jay? Kat padpadaksen nakmat ngamin ni manang kadakwada. Asino pa'y ngay timayat kanyak ita? Apay nga rod, akas taunay a panagdalos mo dito'y balay. Kinapudno na nanang. Adda sumarungkar dito'y balay. Boyfriend ko, may sa foreigner. Anya, nukasta, adda nubyom, kat foreigner pa'y. Wan nanang. Amo ka din ni manang mo dayta. Saan nanang? Jack imbagbaga. Makidtutulatan no makita na sumarungkar dito'y balay. Ni, nanang, asino dyan sa nga ili tayo? Foreigner samot na dyan. Ay na, imbag ta simbangpot kan Luna. Umay ka, tayam amo na ta kano ni ading mo iti boyfriend na a foreigner. Boyfriend? No kasta? Boyfriend na da dyan, nanang? Wen, ala umay kan, takasangsangput mutlaang tinubyo na. Nagsinnaruno kayo la asimbangpot. Ay, agora kayo. Agpractice akpay mat nga ag-English Hangko nga amo ti agsaw iti English. Eh, amo yung jack amo data. Kat oray karabaw English ditan Dahita nga rod ti problema. Oray karabaw English hangko nga amo. Yes, urno lang tamo nga isungsungbat. Willie, honey, they are my family. My nanang Lourdes or my mother. And my manang Lona or my sister. Oh, nice meeting you, Nanang and Manang. Welcome to our home, Willie. Oh, thank you. I hope we get along well. Right, Leonor? Ye. Ay, panawan kayo pa ta. Ay, nakagluto iti pagsasanguan tayo. What did you say? Yes. Ay, Tina, i-translate mo man ti ibagak. Ibagak mahang kung amo tag-Ingles. Ay, mabisin ako nanang. Iumayandak man iti kanak ito'y lakot ti balay. Anya, apay anya ay ati kukuam dito anak ko. Itay-pay lang ay ayabanda ka amangan. Di kamot imay simango. Nagbayag tumat nga pumanaw dati na iya kusina. Hanak nga makapangan ijay ta, baka kasaritan nak jay foreigner. Anya nga iti isong-songbat ko. Ang kung aron nga mawawatan ti English. Karkaron no foreigner ti agsao. Ang nga mawawatan. Kan jak pa amo ti agsao iti English. Nakapanaw dan. Napanimpasyar ni ading mo jay nubyo na. Ingka mga nun. Ay, gusto nga rod. Ay, mabisi na nga talagan. Itay pa lang nga agsarsaraaw dato tiyan ko. Leonor? Ay sus, umasidig man ng kanyak data nga foreigner. Ay, likak lang nga rod din. Umasidig pa lang. Anyat ibaga na nga taya. Bueno, crush na kit di. We're having breakfast. Wanna join us? Yes. Ay, no. Oh, why? Ni, nakariing ka mat kaya man manang. Ala, agtugaw kan atag sasangot tayo amangan. Sapay ka na yun nakabirbiro kan ni Will tunggal panangan. Di kamot ngamin makisangsango kada kami. Anak pa nga mabisin. Umuna kayon nga mangan. Nagwapo jay boyfriend ni Tina. Kan madlaw nga baknang. Ay, imbag pa iti kabsat ko. Nakabingwit iti foreigner. Siyak sa mati korso na da jay boyfriend na. Kanayon nga umasidig kanyak. Ay, mayat kumano o payak da jay nga foreigner. Imposible nga han nga ma-turn up kan ni Tina. No ibagak nga lalaki ro ti kabsat ko. Kasano nga mapadakas ko? Kat hangkumat nga mo ti agsaw iti Ingles. Tina, aginggat ka ano yung agyang kayo ito'y balay iti nubyom. Makalawas pa'y manang, apay ka di. Apay, talaga nga sigurado kan kanya na. Nagwapo mat. Anak ka nga tanga isukat.
Kanhang kayo nga agbagay. Nagtaar ngamin nga perme. Adun to pa'y timang ibagbagang agbagay kami kanumanang. Kon ko nadala ang mata. Ay wan manang, plano minti agkasarkin ni Willie. Ha? Ni, di matimbagak nga pa una anak pay. Awan mo't nga rod nobyo manang, kasano apaunaan ka ngay? Kan kaanon to pa'y ngay? Kat dumtang tulad ta ha? Basta ang kukayat nga umuna ka nga makiasawa ha? Pauna anak pay ko na. Ni, aday tamanan. Sige, rumuara ko na. Inakagistambay, J-Store. Di mo kano kayat nga agkasarti kabsat mo yun ah. Insulto mat ngamin tararamidan na. Kunak mat ngamin nga pauna anak pay. Kasano nga rod apaunaan na ka, kat awan mo't nobyom. Awan mo't umay agarom ken ka. Diyak mo adag ita nga lalaki. Di damat makarek na. Anang layaw na. Ni, aday tamanan. Ay na, umaymanan makisaon. Hangkwa mo isungsungbat ko. Palubosam ngamin idan nga agkasar. Tapno makapanaw dan dito'y balay. Tapno awanan ti pagbutbut ngam akasarita iti Ingles. Sige, wanan na nang. Pagkasaran tayo isudan. Manang, nalpasan ti kasarmi kini Willie. Kat agyang manakta na aklon mo matlaangin abayaw. Ay, anya nga rod ngay. Ay, ayatamat ngamin nga ko nam. Awan mabalin ko Ay, pasensya ka matan akan niya, tena. Kinapod no na, nagsakit tinakom ko kan ka idi. Idi na amwak dagiti imbagbagam ka dagiti agdatdaton kanyak manang. Ngamjak tinarakan day ta sakit tinakam. Inwaksik matla adagos. Ay, thank you nga rod Aklunak mat. Apalan ka nga min tani bumakatakon ngam awan man lang mati uray may sa nga mailawan kanyak nga agaram. Ngam sika, nagado ti agar-aram kanyam. Kat nakabiro ka pa yan iti foreigner. Iso nga sorry no anya man tinang nangag mo kanyak idi. Promise, agbalbaliwakon. Awanan ito'y Pilipinas dati na, nanang. Un nga rod makaipakawa mo ti kaawanan ni Tina dito'y balay. Kumusta dangatan ijay abroad? Nasaya at kanumat, nanang. Kalkalpas mi nga nag-video call kay ni Tina. Sapsapulan na katadtay nga marimwar kayo ngamin. Kasta aya? Ibagbagak nga ron nga ibiro kan nakiti po rin na rijay. Anya? Ada ka no irito na kanyak ngam. Nagpukaw kit din dyan signal. Iso nga naputadan ati pa nagsaume. Urorayak nga ron. Baka umawag manan. Hello, Tina. Anya ngay. Ada na sa pulam nga mabalin mo nga irito kanyak. Naputad mat nga minti pa nagsarita ta itay manang. Adda ati maireto ken ka ditoy. Agbirbiro kano iti asawaan na. Kati kayat na, kasmetla kano kanyak a Pilipina. Aya, sige siya kun. Ibagam nga araman nak. Sigurado ka? Ang mga nudi mo kayat, lumakay nga minin. Uray lumakay itan basta foreigner. Sige nga ron, taibagak to iti katugang abalo. Ha? Katugangam? Apay, awan sa balen. Nasingpot ti katugangak manang. Aho? Katkas ano datangay? Alangan nga awagan nak to iti mame. Aho? Oraw awan mat Turay manang tulata at iyawag ko ka. Aywan niya. Siging man nga rod. Kano nga agawit kayo ngay? Tay kuyog yu data nga foreigner. Inton umay atawin manang. Ngam, hanyo nga ibagbaga ito'y lugar tayo ang katugang amte iritom kanyak niya. Tani, kabablain! Nay, bagong gupit ka matlo na anak ko. Kun impasimpampay day tanasamak akiday mo. Una nang tani, iti mabiit kat sumang patante eritrito ni tinakanyak nga foreigner nga katugangan na. Ay, talaga nga agawid ditoy. Uwan, katsak lang ti gagaraan na. Iso nga umay itoy. Ay, niti natin umawag. Ay,
Hello, Tina! Manang, saan kami ang matuloy nga agawid? Ha? Ni, apay nga eh. Sapay nagdalusa ko nito'y balay. Awanan, manang. Natayon ti katugangak nga iretreto kan ka. Naatake. Anya? Apay ngay?